Ripengrang, angaba iako bang·gija na·simang baksa chanchirimna namnikenga. Meghalaya bilsi, an·chingni state man·angoni bilsi 50 batangaha. Ia bilsi 50 batanganio nirike niode development activity-rang, pilak activity-rang re·anggipa bilsi 6-ko namen dingtangahane. Re·anggipa bilsi 6-ko sakanti manderangni janggi tanganio nangdikata gita ong·ahane. Songanti manderangni janggi tanganio, town-o, jilao janggi tangenggiparangnaba dangtapatani gita chacha ong·aha. Ripengrang, an·chingni da·o Chief Minister, Mr. Conrad K. Sangma, an·chingni Meghalaya State-ni Chief Minister ong·engon, bia Chief Minister ong·na mangmang chanchie ong·ani ong·ja. Ua state-ko dilna, jatko name mancha re·dilna, gisikko nange da·alo kam ka·aniko an·ching nikenga. Coalition sorkarikosa rikaha. Indiba ia coalition sorkariko name manage ka·aha. Bini ia manage ka·aniko nike, 2023 bilsiode sak 26 on·aha, da·sio Pa E.K. Sangmani agana gita. Indiba ia party ge·sa, PDF ingipa, ia party-o an·chingba napsranggnok ine, bisongni party-ni pilak dilgiparang baksa chanchirime, NPP party-o chu·gimik merge ka·aha. Aro iako an·chingni Meghalayani Honorable Speaker-ba recognize ka·aha. Da·alo an·chingni NPP-ni strength Meghalayao chu·gimik NPP-ni MLA-an sak 28 ong·aha. Sakgni independent MLA-rang gnang, Baghmarani aro Rambrai Jeringamni. Ia sakgnide associate member. Ia associate member-rangko chanede sak 30 ong·aha. Unbaksana an·ching baksa gipin coalition partner-rang gnang. Ia pilakkon mande ra·e, ia mangmang baksa name chimonge, da·alo kam ka·anirangko dakenga. Ripengrang, an·chingni ia Chief Minister, ia coalition-ko name manage ka·asan ong·ja. Indiba Meghalaya state-ko mai dake ra·dogen, iana road map-koba tariaha. Chong·motan Meghalayana vision-ko donaha. Meghalaya state ianona sokna nanggen. Aro ianona sokna maiko dakna nanggen, ia road map-ko, ia planning-ko namen dakaha. Ia bini vision-ara maia, ripengrang? Bini vision-ara Meghalaya, an·chingni re·baenggipa 2028 bilsio Indiani ge·sa top 10 state-rangoni ge·sa ong·na nanggenna. Nambatsranggipa ge·10 state-rangoni an·chingni Meghalaya state-ba ge·sa ong·na nanggenna. Aro iana bia target-ko donaha. Meghalayani economy-ni target-ko. An·chingni Meghalayani economy 2028-o 10 billion dollar economy ong·na nanggenna. Chong·motan crore 90,000, crore 90,000 Meghalayani economy ong·na nanggenna. Aro ia crore 90,000 Meghalayani economy mai dake ong·na man·gen, ripengrang? Iana plan ka·a department ge·antikon. Da·si an·chingna aganangenga, ramarang dingtangengaha. Ramarang dingtangengjok, educational institutions-rang dingtangengjok, school-rang, colleges-rangko upgrade ka·engjok. Meghalayani education scenario-de namen complicated ong·a. Aro ia namen complicated ong·gipako namatna expert-rangko Education Commission-ko bosaiaha. Expert committee-rang, best brain-rangna Meghalayani. Ia manderangko Education Commission bosaemang, education-ni system gimikko sandiemang, an·chingni Meghalayanara mai dake system-ko tario namgen, iako an·chingna on·china commission-ko bosaiaha. Education department-ko dingtangatna am·enga. An·chingni sana bananio, da·alo sub center-oni, da·alo PHC-ko ra·dona kam ka·engaha. Building an·chingni mikkango nikengaha. Ia chu·sokgen. Rajyoni administrative-ko manderangona sepangbate ra·bana sasonko. An·chingni Meghalaya state-ni sason ka·aniko manderangona sepangbate ra·bana. Administrative closer to the people. Iako daknaba civil subdivision-rangko songaha, block-rangko songengaha. Iana post-rangko creation-rangko a·bachengengjok. Ripengrang, an·chingni sana banianio namdabatna jegitaba institution-ko taribo, doctor-rang komia ripengrang. Ia doctor-rangko bilsianchi an·ching quota-o watatenga poraina. Indiba an·chingni bi·sarang poraina sikgiparangde bang·a, seat-rang chu·onge man·ja. Unigimin bang·a doctor-na poraina sikgipa student-rang man·jaenga seat-ko. Unigimin maiko dakaha ripengrang, an·chingni Chief Minister, an·chingna medical colleges-koba, Turani Medical College aro Shillong-ni Medical College, iako mikkang bilsioni a·bachenge on·atna cabinet pass ka·aha. An·chingni dedrang da·alo knaenga, Raksamgreoniba 100-rang batgnok ine aganenga, Shillong-o master degree dakenga. Anga nikenga, an·chingni bi·sarang BA-ko namen pass ka·giparang gnang. Anga re·anggipa bilsio, angni constituency-o, angade ra·bi roachim chadamberangko. Jemangan top 10 man·gen, matric ong·jamaina, 12 ong·jamaina, degree ong·jamaina, anga laptop on·gen ina dakjok. Loyola College-ni sak 16 degree-o top man·e rojok. Anga sak 16-na laptop on·na nangaha. Anga laptop-ko on·matingo nikaha. Ia Loyola College-onira gimikande angni constituency-ni ong·ja. Saobade badiabani constituency, saoba badiaba constituency-ni. Anga laptop-ko on·matingo sing·aha. Me·chik bi·sa saksa. Badia university-o na·a poraenga da·o? Angade porai dakna cholko man·jae, songo roaengjok, kam galna am·engjok ine agana. Master degree dakna sikenga. Indiba badia institution-chi anggen. Tangka paisa dongja ma·aparang dakchakna. Da·alo an·chingni sorkari, Conrad K Sangmani dilenggipa ia sorkari, university-koba an·chingna kulie on·na a·bachengna am·engaha. Captain Williamson Sangma University-ko, Meghalaya State-ni an·tangni university-ko an·chingni Turao kulie on·na mikkang bilsioni ianaba pass ka·aha. An·chingni dedrang poraina man·gnok, master degree-rangko dakna man·gnok. Ripengrang, ia sorkari nisanko done, ia nisanona sokna dingtang dingtang policy-rangko, step-rangko, ja·ku de·anirangko dakengaha. Agriculture-ni gitaba, an·chingni horticulture-ni gitaba, an·chingni Soil and Water Conservation Department-ni gitaba, da·alo an·chingni PHE Department-ni gitaba, ringani chirangko nokantiona da·alo sokatna cholko man·enga. Jal Jeevan Mission, Government of India-ni flagship program ong·a. Indiba iako Meghalaya sorkari, an·chingni Chief Minister gisik nangdiljaode, ianoba chu·sokjawachim. Da·alo an·chingni Jal Jeevan Mission-ko a·bachengo, Meghalaya gimikko nokdangantina chi sale on·ani, 4550 nokdangrangnasan chi man·achim ripengrang. Indiba da·alo, ia Jal Jeevan Mission-ni through kam ka·anichi, badita nokdangna man·aha ripengrang, 4,95,000 nokdangrangna man·engaha. Dingtangenga ripengrang. Iako sing·on, angko bang·an sing·enga, chu·ong nikengahama? Anga agana kamde ka·enga, indiba chu·ong nikade ong·kujane chingade. Kam ka·kuna nangenga. Mamingan ong·kuja. Uni ripengrang, an·chingni kam ka·ani, an·chingni Chief Minister-ni miksonganiba da·alo ian kam ka·engaha, chu·ongkujaenga. An·chingni ia dedrangna kamna bano vacancy donga da·alo. Ia vacancy-rangko sandiaha. MPSC-ni through seng·ode, MPSC-de man·chakjaenga da·alo recruit ka·na. Bisongode overburden ong·pilengjok. Uamangde interview-rangko ra·na man·chakpiljaenga. Uni gimin sorkari maiko dakaha. Dingtang recruitment board-rangko cabinet-o ra·bae pass ka·e, da·alo recruitment board-rangni through an·ching kamo ra·napaniko dakenga. Police department-na dingtang recruitment board-ko kuliaha. Da·alo 3000 batpile police department police-rangko da·alo recruit ka·na man·engjok. Education department-naba recruitment board-ko dingtang kulie education department-oba da·alo sak 400 500 teacher-rangko kamo ra·napna am·engaha. An·chingni medical department-niba doctor-rangba bang·batan 3F-o ka·achim. Da·alo 3F-o ka·na nangjaha. Uamangnaba recruitment board-ko kulie, uamangkoba regularize ka·e on·aha. Ripengrang, ja·ku de·enga, an·chingni sorkari. Right direction-ona re·na gita, ia target donggipaona sokna gita ja·ku de·enga. Ripengrang, center-ni scheme-rangko ra·baeba da·alo ka·enga. Uni giminsa ripengrang, da·alo ia election an·chingna namen gamchatgipa election. Sakbri candidate-oniko sakon basegnok ine jajai dongode, an·chingde haida namen an·chingni gualani ong·naba donga. Da·sio an·chingna bang·an aganangaha, sorkario dongenggiparang baksa an·ching ong·na. Sorkari uni giminsa da·alo an·chingni Chief Minister candidate sakgniko on·aha, Shillongni aro Turani, Turani Madam Agathana mol·molaniko dakenga, NPP-ni symbol, ki·tap noksani symbol-o on·pachina mol·molenga. Jedakode, jekai da·alona kingking, Madam Agatha center-oni scheme-rangko ra·bana dakchakaha, knalo election-ni ja·manoba, an·chingna center-ni scheme-rangko ra·bana namen dakchakgen. Uni gimin ripengrang, hai, ku·mongna. Jajaani dongja, an·ching bitbatani dongja. Da·si an·chingna aganangaha, Raksamgrioba opposition-an dongpiljaha. Re·anggipa chango jemangan contest ka·achim, da·alo chimonge ku·cholchon ong·e, an·chingni Raksamgriko ra·dona gimikan ku·mongaha gita, hai an·ching public-ba ku·mongna, ku·monganiko on·enga, angaba ku·mongenga ripengrang. Da·alo Garo Hills-ni pilak bakon dake ku·mongenga. Bang·aon biapon opposition dongja gita dakpilaha. Baghmaraoba ian re·anggipa chango opposition ong·giparang da·alo ku·mongtokaha. Aro uamang public-chi da·alo apsan re·ange ku·monganiko on·enga. Chingni East Garo Hills-oba bang·an namen ku·mongengaha. Candidate-rang re·bajaoba chingo chu·gimik public re·baskaengjok. Party-ni dilgiparang re·baskaengjok. Party worker-rang re·baskaengjok. North Garo Hills-oba party-ni dilgiparang bang·an join ka·engaha. Ripengrang, hai. Ian somoi, an·ching MLA election-o haida dingtangaha, indiba da·alo an·chingni MP election-ode, hai an·chingara jatko chanchie. Jekai skango an·ching PA Sangmana namen simsake vote-ko on·a, MP-de ge·sasan ne seat. An·ching ia ge·sa seat-ko miss ka·ode, ba maiba ka·e basesretode, an·chingde jatde gimagen ine an·ching kena apsan da·aloba. MP seat ge·sasan. An·ching ino Madam Agathako maiba ka·e watatjaode, an·ching Meghalaya sorkariba maiba jak samsa dongja gita, ja·a samsa dongja gita chacha ong·gen. Uni gimin ripengrang, hai, ia re·baenggipa April jani 19 tariko, an·ching sakantian an·tangtangni vote-rangko on·na, an·chingni polling station-rangona re·ange, aro an·chingni pilak ripengrangko ku·monge, an·chingni gamchatbegipa vote-rangko on·nani, na·simang sakantiko ku·monge, na·simang sakantini chakchikbee knatimanina, na·simang sakantiko mitele, angni aganako dontonga, pilakon mitela.